O wi'i, wa aydan kadi, fallahu, Allahu subhanahu wa ta'ala, ahabba, o yiɗi, an tadhara, nde feeɲata, manzilata rasulihi, yani nokkuure Nelaaɗo makko on, place Nelaaɗo makko on, indahu, ka makko kanko Allah, wa ahli bayti, e ka yimɓe suudu makko on. Allah yiɗi feɲɲinde ko honto woni place Nelaaɗo on ka makko kanko Allah, ko honto woni place Nelaaɗo on ka yimɓe suudu makko. Wa an yatawalla, e nde o ardotoo, o kipa kanko Allah, bi nafsi, kanko hoore makko, addifa, yani sakkanagol ɓeynguure makko nden. Wa raddu, e ruttugol, alal a'da'i, ayɓe ɓen, wa dammin, e mingol ɓe, wa aybin, aybingol ɓe, bi amrin, e huunde, la yakunu, nden ɗon laatantaako, li rasuli, Nelaaɗo makko on, fiihi, e mun, amalun, gollal. Hara ko Allah tigi arata sakkanoo Nelaaɗo ka défense ɓeynguure makko nden, tawi ko Nelaaɗo no gasa o wata no ɓe felirde non, kanko ŋiɲira ɓe non. Ɗum woni, war raddu alal a'da wa dammihim. E ruttugol e ayɓe Nelaaɗo ɓen, ŋiɲa ɓe, wa aybin, aybina ɓe, bi amrin, e huunde, bi amrin, hara ko e yamiroore, la yakunu li rasulihi, hara laatantaako Nelaaɗo makko on, fiihi, e nden ɗon, amalun, gollal. Wa aydan kadi, fa inna rasulallahi, Nelaaɗo Allah on, sallallahu alaihi wasallam, kaana, o laatike, huwal maqsuudu, ko kanko wonnoo ko faandanaa, bil adha, lorra on. Wallati, on lorra, rumiyat, ko ɗum woni bugaaɗo maa cukkiraaɗo, zawjatahu, sonnaajo makko on. Hari ko Nelaaɗo faandanaaɗo oɗo aybe, o bugaaɗo e sonna makko. Falam yakun, laataaki, yaliqu bihi, no foddidi e Nelaaɗo, an yashhada, nde o seeditotoo, bi bara'atiha, laaɓugol ɓeyngu makko, ma ilmihi, wondude e anndugol makko, aw zannihi, ma sikkugol makko, aw zanna, sikke, al muqaaribi, ɓattiiɗe, hara kono ko sikke ɓattiiɗe, lil ilmi, ganndal, bi bara'atiha, laaɓugol debbo on. Nelaaɗo tun waawataano laɓɓinde ɓeyngu maɓɓe, wi'a, "Min ɓeyngu am wattaa ɗum." Hara ko ka ganndal makko ngal o anndiri neene Aysa ngal, maa e sikke makko ɓurɗe ɓattaade ko o anndiri mo. Falam yakun, laatanooki, yaliqu bihi, no hanndi de Nelaaɗo, an yashhada bi bara'atiha, nde o seedtotoo kanko tun laaɓal neene Aysa ngal, ma'a ilmihi, wondude e ganndal makko kanko, ko anndiri mo kon. Aw zannihi, maa sikke makko, al zanna al muqaaribi lil ilmi, kono ko sikke ɓadiiɗo anndugol, bi bara'atiha, laaɓugol makko. Walam yazunna biha su'an, Nelaaɗo sikkitaaki e Aysa bone, qattu, haa hannde. Wa kana indahu, laatino kadi hino ka Nelaaɗo hari, min al qara'in, e hiɓɓondiriiɗi. Aksara, ko ɓuri ɗuuɗude, mimma indal mu'minina, ko woni ka gomɗinɓe ɓen ko. Qara'in, ko hiɓɓondirɗi e huunde waɗunde nden, ko ɲaawata huunde nden. Wiyetee qara'in. Al hukmu bil qara'in, no woodi newnuɓe ɗum ka sere Islam. Ɲaawirgol, en yewtino, en rewtino ɗum ɓaawo gaagoy. O yewtino en toon. Piiji buy waɗi ka Lislaam ɲaawiraama piiji hiɓɓondiriiɗi e muuɗum ɗin. Wano ka Allah subhanahu wa ta'ala sar'ini ɗon, wondema si goɗɗo wi nanngidii ɓeyngu mum e gorko, wiyetee kon al-li'an. Ɓe arii ka tribunal. Ɗon ko honɗum? Ko qara'in wona ɲaawireede ɗon. Ko gorko on wondu laabi nayi ka jowaɓun, o huɗitoo. Si tawii ko fenaande ko woni kon. Debbo on kañum kadi ara wattira ɗum ka. Jooni si gorko on wondi, debbo on hulitii, est-ce que ɲaawoowo ɲaawata ko goonga e hoore debbo on? Ɗon ko qara'in. Ko holli o huliti ɗon kon, ko ɗum woni qara'in, ko holli mo ko debbo on ma. Debbo on, ko kanko jogii faute on. Si tawno gorko on kadi arno huli wondude, o ɲaawirayno e gorko on, waɗa mo paatol jab 100, o inna ɓaa huli wondude, ɗum ɗon holli lan a tooɲe debbo woni ka. Ka ɗum woni hukmu bil qara'in. Wano ko ɓe ɲaawirnoo kon ka ko debbo on tuumuno Annabi Yuusuf, ko qara'in ɲaawiranoo ɗum. Seeditinooɗo on wi'ino, "In kana qamisuhu qudda min qubulin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin fa kadhabat wa huwa min as-sadiqin." Donc ko qara'in. Jooni ko ɗon wona hiɓɓindireede ka dolokun ɗon. Jooni non hari Nelaaɗo hino ka maɓɓe piiji ɗi ɓe hiɓɓindiri e ko ko waɗi ɗoo, ko tawata no jicci e maɓɓe Neene Aysa waɗaa ɗum. Kono ñaawirgol qaraa'in on tun waawataano mo laɓɓinde. O wi'i non, wa kaana laatino indahu no ka makko kanko Nelaaɗo min al qaraa'in. E piiji, yaani hiɓɓondiriiɗi e ko waɗɗoo kon, aktara ko ɓuri ɗuuɗude mimma indal mu'miniina wonnooɗi ka gomɗinɓe ɓen kon. Walakin kono li kamaali sabu timmugol sabri muñal Nelaaɗo ngal wa sabaati e tabital makko, wa rifqi e neweende makko, waffa o hunni maqaama sabri darorde muñal ngal, o hunnani, yaani o timminani maqaama sabr, place muñal ngal haqqahu haqqee mum on. Walamma jaa al wahyu, nde wahyu on arnoo non bi bara'atiha laɓɓingol Neene Aisha, hadda Nelaaɗo hidduno, ɓe focci, man sarraha, ɓen ɓanginnooɓe bil ifki fenaande nden bagan on. Kala wolnooɓe e kene fof anndi ko kaari e kaari wowli, ko e juuɗe ɓen ɗon ƴetta, Nelaaɗo nodduno ɓe fof focci ɓe, illa Ibnu Ubay, sina Abdullah ibnu Ubay, hooreejo naafigi ɓen, kanko le wonnoo hoore on. Ɗo kadi hikma no ton. Ma annahu, wondude le kanko Ibnu Ubay, ra'sul ifki, ko kanko woni hoore fenaande nden. Nelaaɗo focci ɓeya fof foccaali mo, fii on ɗum. Fa qiila, wi'aama, li anna al huduuda, goo goo kadi Nelaaɗo focca mo, ɓe wi'i hiddeeji ɗin kaffaratun, ko kaffaara joom mum. Si goɗɗo zinii ɗo foccaama, haray o laaɓi on ɗon zina. Alla nanngitirtaa mo, goɗɗo kadi haanaa mo sabitirde ɗum. Haray o laaɓi, hiddeeji ɗin ko ko laɓɓina neɗɗo on. Wa haadha, oo ɗoo non laysa kadhalik. O laatoraaki non, Alla jogoraa mo laɓɓinde ngol, wi'i oo ɗoo hay si a foccaali, ɓay naa fii laaɓay. Laaɓataa. Wa qad wu'ida, o fodaama bil adhabil alim, lette muusuɗe, fa yakfihi, yonii mo dhalika ɗum anil haddi ga hidde ɗon. Alla wi'i, wallazi tawalla kibrahu minhum lahu adhabun azim. Kono wardi ka Qur'an ka. Ardiiɗo fenaande nden e maɓɓe, on no mari lette mawnuɗe. Holli on ɗon hay o foccano o laaɓataa. Parce que hiddaaki Alla kambi. Woɓɓe wi'i hikma on ko ɗum. Wa qiila, wi'aama kadi, al haddu, hidde, la yasbutu, tabitirta, illa bil iqrari, sina sabu qirritagol, aw bi bayyinatin, ma hara ko dalil laaɓuɗo. Wa huwa, kanko le, lam yaqirra, o qirritaaki, bil qazfi, tuumugol Neene Aysa ngol. O jaɓaano qirrita, o wi'ino kanko o tawaaka few, anndi no heewi fenugol o wonta. Wala shahida alayhi, seeditaaki kadi e dow makko, o wowluno, ahadun, hay gooto. Woɓɓe kadi wi'i ko ɗum haɗi Nelaaɗo focca. Fa innahu, sabuna kanko, innama kana yazkuruhu, anndu ko laatino hino janto, fa innahu, sabu kanko, innama kana, anndu ko laatino, yazkuruhu, mo janto fii Neene Aysa, fii on bone ɗon, bayna ashaabi, ko hakkunde wondi e makko naafigi ɓe laaɓɓe ɓen tun o wowlayno, si ɓe tummondiri kamɓe on tun. Wa lam yashhadu alayhi, ɓen le jaɓaali seeditaade e makko, ɓe wowlayno e dow mum ɓen. Ɗon non ɓen ko naafigi hono makko. Wa lam yakun, o laatanooki kanko Abdullah ibn Ubay, yazkuruhu, mo jantano on bagamma ɗon, on tooñe ɗon baynal mu'miniina, hakkunde gomɗinɓe ɓen. Ɗum kadi ko woɓɓe goo wi'i sababu on ko ɗum. Wa qiila, wi'aama kadi haddul qazfi, ko ɓay hidde cukkugol goɗɗo, haqqul aadamiyyi, ɗum ko haqqe ɓii Aadama non. No waawi wa nguyka. Laa yustawfa, ɗum waawataake gollitireede, yaani timmineede e hoore neɗɗo on, illa bi mutalabatin, sinaa ɗaɓɓirde jooma haqqe on. No waawi nguyka. A nangude ɗo gujjo ka lislaam haa gasa. Si a wi'a yaafike mo ka nanguɗaa mo ɗo, a ɗaɓɓaali mo ka mahkam, ɓe yahataa, ɓe aroytaa, ɓe nanga mo, ɓe taƴa junngo ngo. Sa geri noon haa hewtinii mo toon kadi, ko wi'oyta a yaafike kadi hatta ngo taƴe. Ko noon wayi, noon wayi. Sa yaafoto mo ko law, neɗɗo goɗɗo nanguno gujjo naɓi mo ka Nelaaɗo. Ɓaawo tawi Nelaaɗo deesdi taƴugol mo junngo, o wi'a Nelaaɗo, "Jooni mi yaafike." Nelaaɗo maaki, "Hanno waɗa ɗum toon? Hanno waɗa ɗum toon, hatta hewtinde mo ga? Arɗo ɗo o men taƴa junngo ngo, so wujji." Eey. Donc, ɗum ɗo noon ko noon wayi. Parce que ɗo ko an goɗɗo cukkiriima ɗo ɗum, si ɗa faala naɓude mo ka sariya, ɓe focca mo ɗum, naɓaa mo. Sey a wi'a yaafike lan ni, ko haqqe ma. Woɓɓe kadi wi'i ko ɗum. Nelaaɗo non haray ɓay ko haqqe maɓɓe, haa ko haqqe Neene Aysa, ɓe ɗaɓɓiraali yo focce. Yo focce. Wa in qiila, si wi'aama, innahu haqqun lillah, wonde ɗum ko haqqe Allah, fala budda, feere alaa, min mutalabati, e ɗaɓɓitugol al maqzuf, immorde e ɗaɓɓugol timminde ɗo al maqzufu tuumaaɗo on. Wa Aisha, Neene Aisha, lam tatlub bihi, o ɗaɓɓaano ɗum, ɗaɓɓiraano ɗum Ibnu Ubay. Ko ɗum hanno waɗee. Wa qiila, wi'aama kadi konngol goo, ɓe wi'i tarakahu, Nelaaɗo ko accirnoo mo, li maslahatin, ko fii moƴƴere, hiya a'zamu, tawa nden ɗon moƴƴere no ɓuri mawnde min iqamati, e ɗi ñinnugol hidde on e makko. Kama taraka, wano Nelaaɗo accirnoo qatlahu, wargol mo, ma'a zuhuri, wondude e feeñugol nifaaqi, naafiqiyaagal makko. Hay toujours ɓe immatono ɓe na Nelaaɗo accu men taƴa daande o. Nelaaɗo yeetii ɓe hikma ko woni ton ko. Nelaaɗo maaki, si en warii oo ɗoo jooni, yimɓe ɓen no yaltude, a jooni Muhammad no warde sahaaba mum ɓen. Jogornooɓe arde ɓen hulay arde. Accitee mo ɗoo. Ɓe lollina ɓen no Muhammad no warde sahaaba makko. Haa hari ay ɓiɗɗo makko on yi'ii, kanko mo tanƴini Nelaaɗo wi'a yo o ware. Ay ɓiɗɗo makko on aray no wi'a Nelaaɗo ñande tawi ben an warete o yamiran min. Mi ƴetta min kaafa kan mi taƴa daande makko nde yeeso ma. Ko mi ɗaɓɓir ma ɗum, ko fii wata goɗɗo a yamir ɗo goɗɗo wara ben an ɗo. Wata yamir ɗo goɗɗo wara ben an, mi ronka muññaade ɗum, min kadi mi barmina mo, ma mi wara mo ɗo, mi heɓa nambar. Ñande tawi a waray ben an, wo yamiran min mi wara mo. Ɗum o yi'i ɗo. Wa qiila tarakahu, Nelaaɗo ko accirnoo mo li maslahatin, ko fii intérêt julɓe ɓen, hiya a'zamu, on intérêt ɗo, nden moƴƴere ɗo ɓuri mawnde min iqamati, e ɗi si Nelaaɗo ñinnuno on hidde ɗon. Kama taraka, wano Nelaaɗo accirnoo qatla, wargol mo, ma'a zuhuri nifaqihi, wondude e feeñugol le naafiqiyaagal makko. Wa hiya ta'lifu qawmihi, ko ɗum woni woowingol yimɓe makko ɓen ka lislaam. Sabu si Nelaaɗo warno o jooni no gasa woɓɓe ƴettayno anafa, ƴettayno kisan jinngangol mono. Fii no yimɓe makko ɓen wowtu lislaam on ñiiɓa toon, Nelaaɗo accii mo ɗum. Wa adamu tanfirihim, e anngal raɗagol ɓe an lislaam ga e lislaam on. Wa innahu kaana, sabu Abdullah ibn Ubay o laatinoke muta'an ko aaden ɗoftaaɗo fihim ka maɓɓe, ra'isan hari ko hooreejo alayhi dow maɓɓe. Falam ya'man, hari Nelaaɗo hoolaaki. Falam yu'man, hoolatanooke, isaratul fitna, ka ɗum memmini fitna, fi haddi, si o waɗano hidde. Wala Allah tarkahu, no gasa accugol mo ngol, li hadir wujuhi, ko fii ɗee ɗoo geece kadi kulliyaaɗe fof. No gasa hara ɗee ɗoo fof, ko sabu ɗee ɗoo fof Nelaaɗo accirno. No wande ko gooto e majje. Wa fi marja'ihim, ka ruttagol maɓɓe, min hadhihi ghazwati, e ndee ɗoo hare, qaala, wi'i ra'isul munafiqin, hooreejo naafiqiiɓe ɓen, Ibnu Ubay. O wi'i, la in raja'na ila al Madina. On saa'i o wowli, o inni, si en ruttike e ngal Madina, la yukhrijanna, yaltinoyay, al a'azzu, tedduɗo on, minha, ton, al azalla, hoyɗo on. Kanko ko faalino, kanko woni tedduɗo on, woni o Nelaaɗo woni hoyɗo on. Ha? Ɗum ko suka, yani, jiyaaɗo gollanayɗo feruɓe ɓen, e jiyaaɗo gollanayɗo lansariyankooɓe ɓen, haɓuno fii ƴoogugol. Mo kala maɓɓe fetti faabo yimɓe mum ɓen. O inni, la, ya lil muhajirin, o wi, ya lil ansar. Mo kala noddi hu'i faabo yimɓe mum ɓen. Oya non, Abdullahi ibn Ubay, ɓaawo yii ɗum, o moni. O wi, ma ra'aytuka yawm, mi yi'aali sugu hannde e mone. Wa hadha ma naqulu, sammin kalbaka ya'kuluk. O ko ɗum tigi enen Arabu wi'eten, ko ɗum ne'u bare ma haa ndu njanɗa, ndu ñaame. Ko enen accani ɓe, ko enen ɓorni ɓe ka galleeji maɓɓe me'en, ko enen woni ɓe dépensude. Si en jooɗinoke jooni en dépensaali ɓe, ɓe yahayno. Ɓe fof ɓe lancotono. O kamɓe ɗo wi'a, ngal sen ruttike Madina, tedduɗo on yaltinay ton hoyɗo on. Fa balagaha, fa ballagaha, yottinoy ngol konngol Zayd bun Arqam, siɗɗo makko madinankoojo, yottinoy konngol ngol Rasulallahi, kane aɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa jaa, ari Ibnu Umay, ya'taziru, mo ngantino, wa yahlifu, mo woonda. O ari mo ngantino, min mi wowlaali ɗum few, wallahi na min wowli, mo woonda. Tawi Zayd bun Arqam ko paykun. Hannde janngi histoire makko, histoire min hayati sahaba. Haa woɓɓe goyni kun paykun no boni neɗi. Ɓe faalaa mo hersinde tun mo mbatu on. Kanko kadi o du'i, o wi'i, Allah, Allah jippin ko laɓɓintammi, holla ko mi wowli kon ko goonga. Allah jippini suuratu munaafiqiin ngol, innitiraaɓe kamɓe naafiki ɗin tigi. O wi'i ma qaala, kanko o wowlaali. Fa sakata anhu, deƴƴi fii makko Rasuulullaahi, Nelaaɗo Allah, sallallaahu alayhi wa sallam. Fa anzalallahu, Allah jippinoyi tasdiiqa, goongingol Zayd, fi suuratil munaafiquun. Fi suuratil munaafiqiin, ka suuratul munaafiquun. Fa akhadha nabi, annabiijo on nangi, sallallaahu alayhi wa sallam, ya'zanuhu, Nelaaɗo nangi no duŋina mo yo ar. Yo noddu mo kadi yo ar, o qirrito Nelaaɗo yo waɗana mo istighfar, parce que Nelaaɗo insinanike mo, Allah yaafoto mo. Fa qaala, wi, abshir, welto, faqad saddaqaka Allah. Fa akhadha nabi, awa, annabiijo nangi, sallallaahu alayhi wa sallam, ya'zanuhu, no nodda mo kanko Zayd bun Arqam, awa. Yottinnooɗo. Bi uzunihi awa. Fa akhadha an-nabi, Nelaaɗo nangi sallallahu alaihi wasallam bi uzunihi, nowru paykun, ko nowru suka on. Kanko Zayd bun Arqam. Fa qala, Nelaaɗo maaki, abshir, welto, faqad saddaqaka Allah, Allah goonginii ma. Thumma qala, netti Nelaaɗo maaki, hadha alladhi waffa Allahu bi uzuni. Nelaaɗo wi'i, hadha alladhi, ko oo ɗoo suka woni on, waffa Allahu, mo Allahu, yani hunnani, bi uzuni, nowru makko ndun, ko ndu nani kon. Fa qala lahu Umar, Umar wi'i mo, ya Rasulallah, mur, yamir Abbad bin Bishr. Yamir o wi'eteeɗo Abbad bin Bishr, an yadriba unuqahu, yo taƴu daande o naafiqiijo. Fa qala, Nelaaɗo maaki, fa kayfa, ko honno waɗeten, idha tahaddatha an-nas, yimɓe yewti, anna Muhammadan, woni Muhammad, yaqtulu ashabahu, warde sahaaba e makko ɓen. E ceeno.